Nutheng, nutheng lake pini si longlo nutheng ke. Nutheng pen tengera. Malo phepuk ya, nang phepuk di. Sola nang mol paklang ko. Oh, langsi. Oi, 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 ma. Hello guys, kachinghon Karbi Anglong kelang arat do-an, jasemet pet pini abangke hidi chili thai mate chili along nangchelanglo pulo. Lapen osomar atum aphan lang pasi bom do, lapen ke jasemet pet non manom penang arni dolo, video van ves tame. Lasi kadokave Karbi Anglong arat do-an aphan sitame, neliphan support korte ingjir do-an aphan sitame, jasemet pet ning aklong pen suri suri kardom mate kachoro pajirlo, jasemet pen neliphan support thek apot. Jasemet kethan namenang, penang kan isi abangke lang abang kom uposon di, ta jasemet pen to di ma lang abang available lo. Rong ari pinang ma di, lang kisi nang angdeng anlo ya. Non ni abang bom dola. Ingramsu si do non ma bai bela. Lapen lapu left side nat pulo tangte nangtum, yo. Mini fan, mini fan mane jo, ebang jo, pu pangsam do aphan mini fan. Kadokave ta use ji pute nangtum an sitame la lo charli atum ta isi labangke ke-en kenangsot lapen ke jasemet pet kam klem sitame kesang ahut abangke use kenangsot. Adam abangke 200 vet. Online along nangtum so cheji. Lasi offline nangtum nam-iknon, market along nam-iknon. 200 only. Tangte don atum paklang pon thula, ko-an angdeng si non chili ding ma dingde ma, tin nangpaklang ponpo. Lapu ta langsi bomlo, kanghon be. Kanghon be. Sola nang mol paklang ko. Oh, hello, langsi la, guys. Langsi la. Langsi la. Oh, ta, ta, ta. Kepadukpik la ne, mi dola ne ursa lo, neli chinghonpik laphan ta. Athe kam klempik alangli. Neli hem si do, nelitum abangke neli ingjir laso lo. La alangli lo, kanghon be lo lake. Langdam inang jasemet pet, munthi dam pulo tangte la pari isi lo, lapen ke pari hini, lapen pari kethom, anke hadak abang achetso duita do ya don atum ya. Achetso duita do. La nelitum abadi ke aningkan abang ta thechetji pu kali tangte lo pusi la-an verlo, la-an sensi nelitum ning pangsam nangkokpo. Hoi, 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 ha, hoi, dong-et lo ho. Sala. Hoi, kedong aphan kalilo. Kedong aphan chitin ko. Hello guys, hidi ke lahenlo yo. Mo pu. Ke ur sami paklangji. Bang ko-an bang phusi dak chetongji ma mate bang phi chetongji ma. Lapen ke kechengsi abang ke lalo. Yo. Paklang ponlo kadokave aphan sitame. Aningkan si dam, aningkan si abang chethan dam pulo tangte ladak abang ke nelitum si klemlo. Ta penang pen abang ke nelitum ta bangso hidi abang ke lapu ya phar abang ke non lapu na abang ke jasemet pet kedamtang apor ke nelitum pilo pupo bondhok si ke-endun. Suri phoke pen bondhok endunlo, non abang penang abang alanglitum nangchulai plotlo, labang ke nelitum klem longledetlo, ta alanglitum belek atum si klemlo. Lahei ali si vetlo jo, angko puthot nelitum lapu na abang nelitum kaike klemver adimlo. Lahei daklo lake don atum jo, rong arlo jo, halai ke hem side lo ke don atum jo. Rong along amat. Lapu ariri ariri kecherot masi longle athema rong ari pulo tangte vo do, bi do, vo phak bi. Laha lapen nongpi pen tanglo chepangreng aketiki lapen lahai ahormu kechodet api dopik amatsi. La-an abang ke rot longledetlo ta. Masap vet sitame lukhi aphan arnam kipi aphan an ke longdundunlo he lalo. Osa chepadukpik jo. Nero Kachirui Rongpi. Kachirui Rongpi arong? Anke nangpei men le? Kophla Rongpipi. Anke nangpo men ke? Amarsing Bey. Anke nang men ke? Sarkangkhan Bey. Nang jagat ke? Jagat ke Dokmoka lo. Oh, good. Okay, thank you. So, ne yo osomar pulo tangte smart un nangji, arong amen lapen akul kechethan therak ri det nangji. Lapen jasemet pet chethan damlo pute ilitum Karbi atum ke osomar atum sapso katherak atum kisuman dolang. Lasi lahai abang avedet nangji, public along sitame ilitum dodun thek nangji. Lapen la homar along sitame ilitum bidi sore arjudun thek nangji lapen monit pen chepacharsai nangji lalo pulo tangte jasemet pet ilitum a-Karbi atum ta paphrang dunpo. La-an si itum an si angdeng angdeng abang thek pon bompo lalo. Tangte don atum, nanglang thu bompo. Hoi, kore hi chekup atum. Hello guys, very dangerous transformer. Which main line? This why garden. Varpro amar garden plangdetlo guys. চোৱা guys, চোৱা, আমাৰ গাঁৱৰ ৰাস্তা বনোৱা হৈ গ'ল। সেয়া চাওক, তথাপি ফিনিচিং ভাল হোৱা নাই। সেয়া। He is Kanghon Bey. He is Dokmoka, is village Dokmoka. Oh, my village is Dokmoka. You happy environment? Environment par hai. Guys, donmali non abangke che karum nanglelo yo, hidi pen va pen, posa pen, la posa tel banglo, pusi alangliphan jal pavatji pu lo non abangke dei ko. Lo. Jon ko-an bak longlo? Jon kep bak dei. Jon kep bak dolo dei. Okay guys, hala nutheng ok kelong ke non daklo, non osa aphan pasun loklo. Non osa sunbomlo. Hornat alang roilo guys, non ta longji bon. Cheton un hina. Neli abangke chethan damlo pute jo. Ikeng amek dokok ti guys jo. Ikeng amek dokok amat sunu nuni dalo. Amat sula osa aphansi palak toilo. Hek nailo lapu pharai pono ka. Ajal ke halai guys, lake. Alu se ga ajal dolo. Longlo ma? Oh, lang ma. Lang la lang, hodai dan vel vek ya. Chinine pen lo, cheputek thep pen. Do ma? Ho pan damtha, ho pan. Atok si dan dan dika. Abel ba. Longvekpo bel ke. Ok dan te ekdom plulup pi ke oh. Ho pan damtha. Te dak lom dui bon jo. Oi, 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 ma. Ma, jasemet pet phone abang hedi hala, ekta phone abang hedi, amo uthai bom, ma click bom hedi hala, okay, vat hu the, ma klo duplo don to, ma klo arum. Amatsi anke non abang ke hala so phone heno daklo, non belek phone pen abang konat aphan paklang thupo. Jasemet pet ok abang lahenlo don to, ma paklangpo, like. Chinglongle le yo, nutheng, nutheng lake pini si kelonglo nutheng yo. Nutheng pen tengera. Nutheng lo guys, ali thevekpi guys. Nutheng lo. Guys, ning oiviklo, jasemet pet pini abangke Longhong aso aphi alo hedi amat ejon ma nangthipilo lo don to. Achethe semsem an velo thi thi la ta achethe semsem an chalo. Hello don to. Hello don atum jo. Dukso. Jo. Dukso. Lahai lo don atum non het sa soi phi lang, lahai ke jo, lahai ta varvepin lang. Ejon abangke jo hala ke thilo lo don atum. Ejon abang nangthipilo lo, non mai thilo di kali lang ta. Achethe semsem chalo don atum, achethe jo kelang jo. Jinso pik an lo. Lake thipo bon jo, achethe semsem chalo jo. Labangke atar anam pusi pu, lasi atar anam si chomandetpo bon don atum. Jinso pik an lo anta. Ya. Chudam tang hala ejon abangke, lai ik atum lo ho, hala abangke, so the thupik an lo ja.